Haimena ze hegî ting ma i, i Awangriam ne namai ’ncheukeu hezie 8 kum 2023 mai hegî gu Zeme News Mansa, Zeme kone haimena hangge lia gai ra de lei. ’Nzenai ’ncheukeu hezie 7 kum 2022 dam mai hegî ’nche 7 hi ge Jalukie town ge auto station taige dokan line kero zuabe ki heki line bambe rube gene heki medai ru to ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze, zai chige localme ramme ne sa ze, aize dokan line heki medai ru tobe ze Zeme gu lei ze kacheu lei. Zai aize Nagaland Jalukie town ge hemi taupatbe ze gas puakpatbe gene hemi tau de lei ze sa lei. Zai gas puakpat ze hemi tau ze dokan line kero zuabe ki heki ramme medai ru ka'nsiabe gene ziemmena kahezambe zai kechaibe kuâ seume lei ze kacheu lei. Zeme News Mansa kibaume leine ze haimena ze misui de lei, nangnui ne pehî pelon sakne ge achu du du support tew ze a gu news ze du pie gai ze bambeibe ziegene. Zai marasampau ’ndu tat dai mak ge haimena ze video like, share, comment, zai channel subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Nangnui video like zai comment, share tew gaibe gene a hangge kahereube mi benai pela pege kecheîna wang gu lei kacheube ziegene haimena ze video like, share, comment zai subscribe tew gai kam gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai ’nzenai ’ncheukeu hezie 8 kum 2022 dam mai tingchu ’nche 8 hi ge Manipur Likuru Kori Bridge kaha peireigene cement pungbe truck gari kedibe ’nggeuki ge ngaikeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Senapati District President Driver Welfare Union Dali Lokho kacheube peu ne sa ze aize cement pung lu ze Imphal cement pung tat ra hangge tatpatbe gene Likuru Kori Bridge kacheube gene ngaikeu de lei ze kacheu lei. Zai chi ngaikeube gene pe gu handyman benai truck gu driver ze hezam ze hereu tesang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai India gu Finance Ministry zai Reserve Bank of Indiame ne sa ze Indiame gu rangkâng leusi ge Mahatma Gandhi mi runne mak ze Rabindranath Tagore benai APJ Abdul Kalam mi du kai gu de lei ze kacheu lei. Zai RBI, Reserve Bank of Indiame ne sa ze aize rangkâng ge Mahatma Gandhi mi runne mak ze India ge bezi tatbe zai the Father of Nation APJ Abdul Kalam benai Rabindranath Tagore mi kai rabe ze hemai lu gene railangbe rei lei ze kacheu lei. Zai Manipur Napai Kelo gu chief ze ’ndamai ’ncheukeu hezie 6 kum 2022 hemamai tingmuî gene hênamkiame ne kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Napai Kelo gu chief ze tingmuî ’nche 11 ze minute 50 hi ge hênamkiame ne wang ze pe ki gene Napai Kelo gu chief ze kûtat ti de lei ze kacheu lei. Zai kelome ramme ne sa ze mâtie mak ze aize Napai Kelo gu chief ze kûtat tibe chângge gimi kuâ ze seupat de lei ze kacheu lei. Zai aipau chang gene Napai Kelo gu chief Jihem Khongsai kacheube peu peting kum 57 kau ze hereu sang ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai kelome ramme ne wang ze pechu ze Saikul CHC ge nguawang gai de lei, kagene pa ze keringbe gene ’nggilak ti ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal ge ’ndamai ge Little Flower School ge bomb blast tewme mina hangkatme je policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze Manipur Imphal Little Flower School ge bomb blast tewbe zai bomb kaibe gene policeme ne nîm nibe peu zi ze Taonozam Rishi Luwangcha lei ze kacheu lei. Zai pechu ze Kangla Sagomsong area Imphal East Manipur ge ’ndanai hemamai tingmuî ’nche 10 hi gene policeme ramme ne nîm de lei ze kacheu lei. Zai India gu actress zai bezi tat ze bambe pui bezi Kriti Sanon kacheube pui ne Best Actress Award, Mini IIFA Award kum 2022 gu yilangbe ge pa ne ngau de lei ze kacheu lei. Anui haimena ne Kriti Sanon kacheube pui ze chi gai dau du lei, pa gu film ze misongga ze lamui lei acheu lei du Heropanti film railangbe Heropanti 1 ge Kriti Sanon kacheube pui ne actress tew ze mainstream ge role tew ze bam kau de lei. Zai viewersme leine je marang gai neibe lamui lei, video zai news ge pa ’nchuichui ge related gu pe gu photo ramme kaidau lakbe ziegene pe gu YouTube gu guideline chai sui ze kaidau lakbe ziegene kai makbe ’nchui ram du lamui de lei acheu lei du nangnui haimena ne ningchi gai ra de lei. YouTube ge photo kaidau lakbe ze ziemmena kechaibe mie zai hemi rube mie accident tewbe mie aigum ramme kaidau lakbe ziegene pe gu related photo kai mak lei du i samsabe gene nangnui haimena ne ningchi gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 8 kum 2022 sum mai hegî gu Zeme News Mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.